Ua tau zaub mov siav na, tab tom npaj los noj na. Ua qhov kev zoo siab rau nkawd. Zaum tod. Foom kom yuav lej raug lej. Thov koj hmoov kom nkawd raug lej puas? Ua dab tsi kom tau dab tsi. Tag no pab no ces kuv pab tus kwv thiab cov muam na, thiab kuv phob kuv me na. Thov koob thov hmoov na, yuav txog xyoo tshiab lawm. Ua no na, tham rau nej ob tug yog niam yog txiv thiab uas hnub no luag tias xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj lawm, ces uas nyab thiab no cov me nyuam tag nrho sawv daws los rau kuv, los rau cov phooj cov ywg, peb sawv daws zoo siab ua ib qho kev zoo siab rau neb ob tug ua niam txiv. Muab ob pas dej no rau neb haus, mam li muab zaub mov rau neb noj. Txiv na, txiv thiab niam na, nyab wb thiab cov phooj cov ywg peb ua ib qho kev zoo siab rau neb ob tug laus txhawb dag txhawb zog los neb noj, kom neb ob tug laus nrog peb cov me tub me nyuam nyob kav ib txhiab ib txhis, nyob ploog ntau ntuj qag ntau ntsis, kom los nyob ua luag twj zaum luag laus tuaj ces los sab no. Tham li ntawd rau neb ob tug ua niam ua txiv, kom hnub no neb xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj lawm neb noj tsis tshaib haus tsis nqhis, los nrog peb cov me nyuam nim no noj kav ib txhiab kom zaum ib txhis, neb ua peb niam peb txiv ua peb pog peb yawg, kom los nyob ua luag twj zaum luag laus, ua nim no laus nkoos npaj, nim no laus nkoos loog, los nyob qav txhiab tsis muaj mob puas xyoo tsis muaj nkeeg, los nyob kom kav ib txhiab zaum ib txhis nrog peb cov me tub me nyuam nrog neb cov xeeb ntxwv no ua ib qho kev zoo siab ntawd rau neb no mas tham li ntawd rau neb ob tug ua niam ua txiv, peb cov me tub me nyuam hais tias koj thaij sab nram no thiab thiaj pom, cov sab nram no thiab cov ob tug laus thiab. Peb cov me nyuam tham tshab tias txom nyem thiab ces cuag li yuav ua tsis tau raws li neb ob tug ua niam ua txiv lub siab xav no los thov neb yog niam yog txiv neb tas lub ntuj thiab daim av, neb yuav tau rau peb cov me nyuam thiab. Muaj li cas no los peb cov me tub me nyuam los cov nyab, tag nrho cov nyab los yeej zoo siab hais tias muaj neb yog niam yog txiv, yog peb niam peb txiv tas lub ntuj thiab daim av, neb yog tus muab roj muab ntshav, neb yog tus tu peb puag thaum tau luaj ntig los txog hnub no peb thiaj li muaj txoj sia thiaj li ciaj neeg los no, niaj hnub no, nim no txawm ruam thiab ntse no los nim no kuv yog neb tub xwb los ua nej tub me nyuam laus li no. Tag ntawd los neb kuj tseem muab txoj koob txoj hmoo zoo, los yog cov pog cov yawg lawv kuj muab txoj koob txoj hmoo zoo thiab, kuv thiaj li tau los peb tsev neeg coob no na, hauj lwm me nyob rau hauv zej hauv zos no. Tham ntawd tsis muaj ib yam dab tsi yuav pauv tau, yog tsis muaj neb ces yeej tsis muaj kuv los rau nej cov me nyuam txheeb leej txheeb ntxwv tag nrho. Ces yog li ntawd, hnub no xyoo laus tas lawm xyoo tshiab tawm tuaj, ces tham no rau neb ob tug ua txiv thiab cov me nyuam yuav tsis paub tham ces tham no rau neb ob tug niam txiv thiab, xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj, xav hais tias no yuav kom thov koob thov hmoo, thov ib lo lus zoo ntawm neb ob tug yog niam yog txiv. Neb txawj hais li cas hais li ntawd, neb hais tsawg los peb tau ntau, hais ntau peb haj yam tau ntau, kom peb noj tsis tshaib haus tsis nqhis, noj kav ib txhiab zaum ib txhis, kom ntaub kom ntawv los kom keej, nim no kom neb foom kom peb cov me tub me nyuam kom sawv daws muaj nyiaj muaj txiaj, nim no kom tsim txiaj, kom los muaj vaj tsev kom zoo tshaj no, kom los muaj tsheb na. Ces ua li ntawd nim no txiv thiab niam na, cuag li hais yuav thov nim no neb ob tug laus thiab na, xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj, peb cov me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv sawv daws zoo siab tag nrho, ua ib qho zaub mov me no los rau neb ob tug laus noj xwb los neb zam lub txim na. Tham li ntawd rau neb, hais li ntawd, txiv thiab niam neb ho muaj dab tsi no los neb ho foom ib lo lus zoo rau peb cov me tub me nyuam peb zoo, tham tshab rau neb ob tug laus tias peb zoo los neb yeej zoo. Mas tham li ntawd rau neb ob tug laus, peb tau noj, peb muaj noj ces neb muaj noj, hais li ntawd na. Peb nim no zoo los neb yeej zoo, hais li ntawd tham li ntawd rau txiv thiab niam neb tham li ntawd na. Ua ruam tag nrho lawm, nej cov me nyuam na. Muab txawb ntawm ko tso. Hnub no tod ces nej puas tsawg los kom tau ntau, mus ua qhov twg los kom yog qhov ntawd. Mus khwv nyiaj kom tau nyiaj, mus khwv qoob loo kom tau qoob loo los noj los haus. Tej me tub me nyuam ib tug yuav mloog ib tug hais. Koj haus pob no, haus pob no ces ib tug yuav ib tug qhia. Es hnub no lawm tod ces nej mus ua qoob nce toj los kom tau noj, ua qoob nce toj los kom tau haus. Ces no yav no lawm tod kom peb cov me tub me nyuam noj tsis ntshaw luag, haus tsis ntshaw luag, xav mus nrog luag ua nom ua tswv ua vaj ua hwv los xav tau los yeej mus ua kom tau, xav kom txawj kom ntse los yeej mus ua, mus xyaum mus kaw luag teb luag chaw yeej ntse li luag teb luag chaw, mus ua noj kom tau noj, mus ua haus kom tau haus. Tej hnub no lawm tod mas tij mloog kwv hais, kwv mloog tij qhuab, mas thiaj li yuav zoo raws lub teb lub chaw nawb. Hais rau nej me xeeb leej xeeb ntxwv os, pog tsis txawj hais ces pog hais no xwb, pog ruam ruam. Kuv tsis txawj hais los kuv tsuas hais pom no rau neb. Hnub no los khwv tau nyiaj tau nyiaj tau kub tau tau, thaum no tsis paub. rau tej tsis no, liaj kab thiaj kaug, koj khwv khwv tau lawm no. Zoo txiv. Ntawd neb puas xyov ntev tsis tshuav ces peb sawv, pog ces pog tsis txawj hais ntau. Mas hnub no pog hais tsawg los nej yeej tau ntau lawm, tsuav nej mloog pog qhia mloog pog hais. Neb foom koob foom hmoov rau peb nim no cov me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv kom peb noj tsis tshaib haus tsis nqhis noj qab teb zaum ib txhis kom los tau nom tau tswv kom los tau vaj tau hwv, kom txawj kom ntse, kom muaj nyiaj kom muaj txiaj, kom tau muaj vaj tse kom zoo tshaj no, kom muaj tsheb nim no nrog luag caij. Hnub no zoo siab na, niam thiab txiv na, peb txais neb cov lus zoo, ua neb tsaug zoo siab na. Haus neb cov dej mas, haus neb cov dej, neb cov dej.